Three, two, 1, 0. Plus 5 seconds. নমস্কাৰ প্ৰিয় দৰ্শক ডিডি অসমলৈ আপোনালোক সকলোকে স্বাগতম জনাইছো বৰাক উপত্যকাৰ শিলচৰৰ পৰা এটি সপোনৰ আৰম্ভণি হৈছিল আজি সেই সপোন ভাৰতীয় ইতিহাসৰ এটি অংশ এজন যুৱ বিজ্ঞানী যাৰ বয়স 28 বছৰ নাম ওয়াই বিশাল সিনহা আমি সকলোৱে জ্ঞাত চন্দ্ৰৰ দক্ষিণ মেৰুত ভাৰতে অৱতৰণ কৰিলে সেই যি অভিযানত তেখেতে মুখ্য ভূমিকা পালন কৰিছিল শিলচৰৰ পৰা ইছৰোলৈ তেখেতৰ যি অনুপ্ৰেৰণামূলক যাত্ৰা সেই যাত্ৰা আজি আপোনালোকক এই অনুষ্ঠানৰ জৰিয়তে আমি দেখাবলৈ চেষ্টা কৰিম এখন সৰু চহৰ নাম শিলচৰ এটা সাধাৰণ পৰিয়াল কিন্তু ডাঙৰ স্বপ্ন এই স্বপ্নক বাস্তৱত পৰিণত কৰিবলৈ লাগিছিল অধ্যৱসায় একাগ্ৰতা আৰু পৰিয়ালৰ অবিৰাম সমৰ্থন আহক শুনো বিশালে কি কয় ইঞ্জিনিয়াৰিং আৰু মহাকাশ খণ্ডৰ বাছনিৰ প্ৰতি তেওঁ কেনেকৈ অনুপ্ৰাণিত হৈছিল সকলো কথা খুলি ক'লে বিশালে I am Vishal Singha. I am born and brought up here in Ramnagar Tuko village, Silchar, Assam. So I spent my childhood here. I have one younger brother and I did my schooling from Silchar Collegiate School up to class 10th. Then I moved to Guwahati to pursue my higher secondary education from Gurukul Grammar School. After that I cleared JEE Advanced in 2015 and then I pursued my BTech in Mechanical Engineering from IIT Guwahati. After that I joined ISRO in 2019 after graduation and I am posted as a scientist in Eva Rao Satellite Center in Bangalore. There I am currently working in Thermal Systems Group for the past almost 7 years. And I had the good opportunity to contribute to national missions including Chandrayatrar 3 and I am very grateful to my parents, my wife, my teachers and my mentors who have supported me in my journey so far. So early from my childhood, I used to watch in TV the NASA space shuttle launches and also the rocket launches and my inspiration was like Kalpana Chawla. So I had the dream of becoming an astronaut. So that curiosity stayed with me. As I grew up in my school years, I started enjoying learning mathematics. In my class 11th and 12th, physics was my favorite subject, so naturally I decided to pursue engineering. That's why I pursued mechanical engineering in IIT Guwahati. I was the branch topper in my first year, so I had the opportunity to change my branch, but still I chose mechanical engineering because I had developed interest in it. So after that I naturally found interest in the area of fluid thermal domain, aerodynamics as well. And as I explored future opportunities, I found that the most challenging application of these subjects lie in the space missions. So when ISRO came to IIT Guwahati campus for placement, I applied there and I got selected. So that's how naturally my academic interest aligned with my professional journey in the space sector.
শৈশৱৰ পৰাই বিশাল আছিল মনোযোগী আৰু স্বপ্ন দেখা এটি শিশু পঢ়া শুনাত আগ্ৰহ আৰু সৰুতেই বিজ্ঞানৰ প্ৰতি আকৰ্ষণ এইবোৰেই তেওঁৰ জীৱনৰ ভিত্তি গঢ়ি তুলিছিল এই যাত্ৰাৰ সকলো কথা আজি বিশালৰ মাতৃৰ মুখেৰে শুনোৱা হওকচোন তো ছোটোবেলা থেকে আমি সিনসিয়ারলি পড়াশোনাতেই এমনিতে কিন্তু এত বড় মানে মানে ছোটো থাকতে থেকে পড়াশোনাতে একটু মেধাবী ছিল আমরাই ইয়ে করতে মানে কি কলেজেতে পড়লো তারপরে আইআইটি এলো তো আইআইটি ক্যাম্পাসে সিলেকশন হলো তখন আমরা বুঝতে পারি না যে ইসরোতে এরকম মানে এটাও লাকি হ্যাঁ এটাও ভগবানের একটা কৃপা যে ইসরোতে তার চান্স পেয়ে গেল সায়েন্টিস্ট হিসাবে এখানে আইআইটিতে থাকাকালীনই তো সে এখানে সিলেকশন হয়ে গেল তো আমি ভগবানের কাছেও প্রচুর মানে ধন্যবাদ জানাই ভগবানের অশেষ কৃপা এবং তারও সিনসিয়ারিটি তারও অধ্যবসায় এটার উপরেও যার জন্য তো সে সাফল্যতা লাভ হয়েছে আর আমিও আমার মা বাবা আমরা দুজনেই তার এই সাফল্যতে আমরাও খুব তাকে আমার ছেলেকে সায়েন্টিস্ট হিসাবে পেয়ে আমরাও খুবই গর্বিত মানে খুবই প্রাউড ফিল করি ভীষণ এক্সাইটেড আমরা ভীষণ এক্সাইটেড খুবই মানে খুব খুশি হয়েছিলাম কিন্তু তখনই মানে সঙ্গে সঙ্গে আর কি আমাদের মনেই ফিল হতো আর কি ভগবানের কাছে মানে সব কিছু ভগবান তোমার কৃপাতে হয়েছে এটাই কেননা আমরা তো এমনি ইসকন বেজ ফ্যামিলি ইসকনের দৃষ্টিত তো আমরা যা কিছু মানে অটোমেটিক্যালি আগে আমাদের এটাই ভগবানের মানে উপরে আগে আমাদের ইয়েটা আসে আর কি তো এটাও খুশিও তো হয়েছি অটোমেটিক্যালি কিন্তু এই খুশি এসব কিছু সাফল্য আমরা ভগবানের উপরে ছেড়ে দিয়েছি যে তো তার কৃপাতে হয়েছে সব কিছু শিলচৰৰ বিদ্যালয়ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গুৱাহাটীৰ উচ্চতৰ মাধ্যমিকৰ শিক্ষা তাৰপিছত 2015 চনত জেইই এডভান্সত উত্তীৰ্ণ হৈ প্ৰৱেশ কৰিছিল ইণ্ডিয়ান ইনষ্টিটিউট অফ টেকনলজি গুৱাহাটীত মেকানিকেল ইঞ্জিনিয়াৰিঙত টপাৰ হৈ উত্তীৰ্ণ হৈছিল বিশাল এইটোৱে আছিল তেওঁৰ জীৱনৰ এক ডাঙৰ সফলতা It was really a great feeling to be the branch topper because in IIT we all know that the brightest students across the country come to study. So definitely it was very encouraging. It also helps to motivate and strive to do further in future. বিশালৰ এই পদছোৱাত দেউতাকৰ সহায় আৰু উৎসাহ কেনে আছিল সেয়া শুনোৱা হওকচোন পিতৃৰ মুখেৰে As a father of Vishal, why Vishal Singh, দেউতা হিচাপে তো আৰু সৰুৰ পৰা তো আৰু মোৰ চকুৰ আগত মই নিজে লালন পালন কৰিছোঁ তো মানে ইন শ্বৰ্টলি সংক্ষেপে ক'ব গ'লে সৰুৰ পৰা একচুৱেলি ফ্ৰম দ্য 2 years 6 months 2.5 বছৰ 3 বছৰৰ পৰা যেতিয়াৰ পৰা স্কুল দিয়া হয় তেতিয়াৰ পৰা খুব এটা মানে কি পঢ়া শুনাৰ কাৰণে যিকোনো হেৰি বিশেষ এটা স্পেচিয়েলি তেনেকৈ কেয়াৰ ল'ব লগা হোৱা নাই নিজে এচিভ কৰিছে আমি দেউতা হিচাপে গাৰ্জেন হিচাপে স্কুলত এডমিশ্যন দিব লাগে এডমিশ্যন দিয়াইছোঁ তাৰপিছত লগে লগে 4-5 বছৰ যেতিয়া এজ হ'ল তেতিয়া মিউজিক গান শিকাইছোঁ মিউজিক মাষ্টাৰ এজন সপ্তাহত এদিন আহে তেনেকুৱা মিউজিক পেৰেলালি আৰু একাডেমিক হেৰিটোত একদম ফ্ৰম দ্য নাৰ্চাৰী প্ৰিপেটৰী নাৰ্চাৰী ক্লাছ 1 KG1 KG2 ক্লাছ 1 2 3 মানে নিজে পঢ়ি পেলাই মানে টপ ক্লাছত খালি টপ হৈ গৈছিলে তো কলেজত স্কুল শিলচাৰ কলেজৰ স্কুলত ফ্ৰম ক্লাছ 1 to ক্লাছ 10 তো সব এভৰি ইয়াৰ টপাৰ হৈ গৈছিল তো কিন্তু তেনে আমি জাষ্ট মানে কি পেৰেণ্ট হিচাপে কি কৰিব লাগে মানে কি বিশেষ মানে নিজে যদি কয় মানে টিউশ্যন এটা লাগে মোক সেই টিউশ্যন দিয়াইছোঁ তাৰ একৰ্ডিংলি তাৰ চইচ সব কিছু কৰিছে মানে তেতিয়া আমি ফ্ৰেংকলি ক'বলৈ গ'লে একচুৱেলি পেৰেণ্ট হিচাপে নহয় চাইল্ডত মানে যে স্পেচিয়েল কেয়াৰ লৈ পেলাই যে আমি খুব বেছি কেয়াৰ ল'লোঁ তেনেকুৱা ল'ব লগা সিমান চিৰিয়াছ নহ'লোঁ মই নিজে হোৱাট এভাৰ এচিভমেণ্ট নিজে সব এচিভ কৰি গৈছে তাৰপিছত জাষ্ট কিন্তু এই মেট্ৰিক পাছ কৰাৰ পিছত মই তেতিয়া অলপ এটেনশ্যন ল'লোঁ যে ইয়াত শিলচৰ বিশেষ সুবিধা নাই তেনেকৈ গুৱাহাটীত গুৰুকুল গ্ৰামাৰ স্কুলত
পঢ়াৰ কাৰণে মই তাক বুজালোঁ যদি তুমি IIT ক্ৰেডিট ক্ৰেক কৰিব বিচাৰো তেতিয়াহ'লে গুৱাহাটী আমাৰ শিলচৰতো মানে কি কোচিং চেণ্টাৰ সিমানকৈ নাই তেনেকুৱা গুৱাহাটীত বলক তাৰ বাবে গুৱাহাটীত লৈ গ'লোঁ গুৰুকুল গ্ৰামাৰ স্কুলত এডমিশ্যন দিয়ালোঁ তাৰপিছত কোচিং চেণ্টাৰো নিজে চইচ কৰিছে ফাৰ্ষ্ট মই এটা কোচিং চেণ্টাৰ দিছিলোঁ সুবিধা নাই এটা কোচিং চেণ্টাৰ নিজে চেঞ্জ কৰি কোচিং ল'লে এইভাগে কৰি আছে মই আকৌ মোৰো ছাৰ্ভিচ আছিল মই ডাইৰেক্টৰ চইল কনজাৰ্ভেশ্যন অফিচত মোৰ তেতিয়া মোৰ পষ্টিং আছিল মই মোৰ ডিউটি কৰিছোঁ সি স্কুল যোৱা যোৱা কৰে তেনেকৈ আমি দুজন ৰ'লোঁ তাৰপিছত দ্য ছেইম 2015 2015ত হায়াৰ ছেকেণ্ডাৰী পাছ কৰিলে আৰু গুৱাহাটী IITত ক্ৰেক কৰিলে গুৱাহাটী IITত মেকানিকেল ব্ৰাঞ্চত হ'ল চিলেকশ্যন হ'ল এডমিশ্যন ল'লে তাৰপিছত তাতেও মেকানিকেল ব্ৰাঞ্চত টপাৰ হৈ গৈছে তো আৰু যেতিয়া ফাইনেল ইয়াৰ আমি কিন্তু একো নাজানো কিন্তু ফাইনেল থাৰ্ড ফ'ৰ্থ ছেমিষ্টাৰ না ফিফ্থ ছেমিষ্টাৰত টোটেল তো 8 ছেমিষ্টাৰ তো 6 ছেমিষ্টাৰৰ পিছত 7 ছেমিষ্টাৰত সেই কেম্পাছ চিলেকশ্যনত তেনেকৈ ISROত চিলেকশ্যন হৈছে বুলি খবৰ গম পাইছোঁ তো আৰু আমি তাতেতো জাষ্ট গমেই পাইছোঁ তাৰপিছত ISRO কি বস্তু তেতিয়া আমি ইমান ডিপলি ষ্টাডি কৰা নাছিলোঁ তাৰপিছত হ'ল জাষ্ট 2019ত পাছ আউট হ'ল 2015 পাছ আউট হোৱাৰ লগে লগে জুনত ৰিজাল্ট দিয়া হ'ল জুলাইত বেংগলোৰত লৈ পেলাই এডমিশ্যন তাতে জইন কৰালোঁ বাছ দিছ ইজ দ্য মানে কি আমাৰ ফালৰ পৰা যিটো মোৰ ল'ৰাক যিটো গাইডেঞ্চ দিয়া হয় এইখিনি তাৰপিছত আৰু জইন কৰাৰ পিছত ছাৰ্ভিচ লাইফ যেতিয়া ল'ৰাৰ ISROৰ চিলেকশ্যন পালে ISROত চাকৰি কৰা এটা সুবিধা পাইছে বুলি যেতিয়া গম পালোঁ তেতিয়া ISROৰ বিষয়ে অলপ মানে মোৰ মানে এটেনশ্যনটো অলপ বেছি হ'ল আৰু ষ্টাডি কৰাও জানিবৰ কাৰণে ইচ্ছা কৰিলোঁ তেতিয়াৰ পৰা অলপ প্ৰাউড ফিল কৰিছোঁ আমেৰিকাত নাছা যেনেকৈ ৱৰ্ল্ড ৱাইড পপুলাৰ আছে ৰিকগনাইজ আছে এপ্ৰিচিয়েট কৰে তেনেকৈ ISROটো ফৰ ইণ্ডিয়ান তো তেনেকৈ আমি অলপ ইণ্টাৰনেলি ভিতৰত প্ৰাউড ফিল কৰোঁ আৰু জাষ্ট মাই ছান উইল বি বাই গড গ্ৰেচ ভগৱানৰ কৃপাতে মাই ছান উইল অলছ' ওৱান ডে এজ এ পাৰ্ট অফ ইম্পৰ্টেণ্ট পাৰ্ট অফ দ্য ইম্পৰ্টেণ্ট এজেণ্ট অফ তো ISRO সেইকাৰণে এইটো ফিল কৰোঁ তাৰপিছত যেতিয়া কি কয় এই যে চন্দ্ৰয়ান 3 তেতিয়াতো আৰু বহুত ভাল লাগিছে আৰু পৰিয়ালৰ দৃঢ় সমৰ্থনেই তেওঁক আগবাঢ়ি যোৱাত অনুপ্ৰাণিত কৰিছিল দেশৰ সৰ্বোচ্চ বিজ্ঞান সংস্থালৈ 2019 চনত তেওঁ যোগদান কৰে ইণ্ডিয়ান স্পেচ ৰিচাৰ্চ অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ UR ৰাও ছেটেলাইট চেণ্টাৰত স্পেচক্ৰাফ্ট থাৰ্মেল ছিষ্টেমত কৰ্মৰত বিশালে চন্দ্ৰযান 3ৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা পালন কৰিছিল চন্দ্ৰৰ দক্ষিণ মেৰুত তীব্ৰ উচ্চতা আৰু শীতলতাৰ মাজত লেণ্ডাৰক সুৰক্ষিত ৰখা এক ডাঙৰ প্ৰযুক্তিগত চেলেঞ্জ আহকচোন শুনো বিশালে ইছৰোলৈ কিদৰে নিৰ্বাচিত হৈছিল আৰু তাত তেওঁক দায়িত্ব কিদৰে পালন কৰিছিল So I was selected in ISRO through campus placement. ISRO visits some of the IITs for direct campus placement. So there they conduct the CV shortlisting and then they do technical interview and then finally they select students. So in our institute nearly around 80 students from two branches, mechanical and electronics department, they were shortlisted for interview and finally 4 people were selected. I was one of them. Other than this, ISRO also recruits from centralized gate type exam called ICRB, where thousands of students appear for a written test and then interview. That is also very competitive. Other than this, individual centers also, they post job advertisements in their respective centers as per their vacancy.
So I have been posted at URO Satellite Center, and I'm working in Thermal Systems Group. So, and I'm working in the Thermal Design and Analysis Division. So my job is to ensure the thermal control of the spacecraft across all mission phases. So what we do as a thermal designer is we have to select appropriate thermal control elements so that the temperatures of all components, structural, mechanical, chemical, all the elements inside the satellite and the spacecraft, they remain within their safe temperature limits. Just like the human body can function properly if its temperature is around 37 degrees Celsius. If the temperature is more than 37 degrees Celsius, the organs will not function properly. So in the same way, a satellite has many components, thousands of components, which also can operate properly if they are maintained in a comfortable temperature range. So in space, we don't have atmosphere, so temperature regulation is very difficult. If suppose an object sees sunlight in space, the temperature can go more than 100 degrees very quickly. And if it doesn't see sunlight, if it sees the deep dark space, the temperature can go minus 150 degree or even low quickly. So that is why the job of a thermal designer or thermal design is very important. So our job is to design thermal control systems so that all the components are maintained in their allowable temperature limits across all the mission phases. দেশৰ বাবে এই সফলতা আছিল গৌৰৱৰ আৰু বিশালৰ বাবে জীৱনৰ এক স্মৰণীয় অধ্যায়। So working on a space mission is very challenging. Designing for space systems is actually very harsh, because once the rocket lifts off and the satellite is launched, there is no scope for repair, there is no scope for intervention. So every component, there are thousands of parts, all have to function properly for the mission to be successful. Even a small nut and bolt, if it is misplaced, it can jeopardize the entire mission. That is why designing for space systems require a lot of technical analysis, qualification, testing, and lot of reviews, rigorous reviews, to make sure the mission is successful. The work culture in ISRO is very professional and focused on technical problem solving. The people, especially the colleagues, are very friendly, they are very approachable, and they are very helpful. In my group, I had the good opportunity to learn from some of the most experienced and some of the most technically brilliant people who have immense knowledge in this field. They are very helpful, they help you in solving complex problems. And also you can interact with people across different groups to learn about their domains of work very freely. Overall, there is an emphasis on practicality and technical problem solving. চনৰ চন্দ্ৰযান 3ৰ সফল অৱতৰণে ভাৰতক বিশ্বৰ আগশাৰী দেশলৈ লৈ গ'ল। থাৰ্মেল কণ্ট্ৰোল টিমৰ অংশ হিচাপে বিশাল সিনহাই দায়িত্ব পালন কৰিলে। চন্দ্ৰৰ তীব্ৰ উষ্ণতা আৰু শীতলতাৰ মাজত লেণ্ডাৰ আৰু উপগ্ৰহৰ যান্ত্ৰিক ব্যৱস্থাক সুৰক্ষিত ৰখাৰ ক্ষেত্ৰত আহক শুনো বিশালে চন্দ্ৰযান 3ৰ মিছনৰ বিষয়ে কি কয়। So the primary objective of Chandrayaan 3 mission is to achieve soft and successful lunar landing near the South Pole. Other objectives were also to deploy a rover on the lunar surface and conduct science experiments. So the Chandrayaan 3 had a lander called Vikram lander and also a rover called Pragyan rover. So both the lander and the rover carried scientific instruments, various payloads, which conducted lot of experiments on the lunar surface. মহাকাশ গৱেষণা কেৱল চন্দ্ৰ বা গ্ৰহলৈ সীমাবদ্ধ নহয়, ই আমাৰ দৈনন্দিন জীৱনত গভীৰ প্ৰভাৱ পেলায়। পূৰ্বানুমান, দূৰসংযোগ, GPS, দুৰ্যোগ ব্যৱস্থাপনা আদিৰ ক্ষেত্ৰত
বিশেষভাৱে আমাক প্ৰভাৱিত কৰে মহাকাশ প্ৰযুক্তিয়ে সাধাৰণ মানুহৰ জীৱনত আৰু কিদৰে প্ৰভাৱ পেলায় আহকচোন জানো Chandrayaan 3 is not simply about landing only on the moon. With the success of Chandrayaan 3, India has developed the capability of various critical technology like autonomous navigation, soft landing and various other technologies which will be useful for future missions like missions to Mars, Bharatiya Antariksh Space Station, future lunar missions like Chandrayaan 4, 5, sample return missions, etc. These are not something which we can learn from textbooks or courses. Every space nation has to build these capabilities by doing this kind of challenging missions. এজন বিজ্ঞানীৰ জীৱনত সময় আৰু দায়িত্ব মিলাই ৰখাটো যথেষ্ট কঠিন কিন্তু এই যাত্ৰাত বিশালক পূৰ্ণ সমৰ্থন কৰিছিল তেওঁ পত্নীয়ে I feel incredibly proud that my husband was a part of Chandrayaan 3, a mission that made our nation stand tall on the global stage. His dedication, long hours and silent sacrifices truly shows his passion for his science and for the country. পৰিয়ালৰ এই সমৰ্থনে এজন বিজ্ঞানীক অধিক শক্তিশালী কৰি তোলে পেছাগত জীৱনৰ বাহিৰেও বিশাল চিহ্নৰ আছে ভ্ৰমণৰ প্ৰতি আগ্ৰহ চলচ্চিত্ৰ চোৱা আৰু আধ্যাত্মিকতা আৰু আত্ম অনুসন্ধানৰ প্ৰতি গভীৰ আগ্ৰহ আজি যুৱ প্ৰজন্মৰ বাবে বিশাল সিংহ কেৱল এজন বিজ্ঞানী নহয় এক অনুপ্ৰেৰণা ইছৰোত কৰ্মৰত এজন যুৱ বিজ্ঞানী হিচাপে শিক্ষাৰ্থীলৈ বিশালৰ কি বাৰ্তা আহকচোন শুনো So my message to the students is that whatever they pursue, they should pursue which they really like and enjoy. Normally people here in our region, they tend to focus more on marks, especially during class 10th and class 12th. That is certainly important, but that does not only dictate what happens in the future. So what is really important is what they really like, the consistency and the effort they put in whatever they pursue. And also, as I mentioned, the ambitions for the Indian space program are many. So there is a need of talent both in ISRO, in the government as well as in the private space startups to help build those capabilities and achieve those vision. So anybody who is interested in the space sector will have all these opportunities open for them. শিলচৰৰ এখন বিদ্যালয়ৰ পৰা চন্দ্ৰৰ দক্ষিণ মেৰুলৈ এই যাত্ৰা কেৱল বিশাল চিহ্নাৰ নাছিল এই যাত্ৰাৰ সমগ্ৰ গৌৰৱ আছিল অসমবাসী আমি সকলোৱে জানো যে নিষ্ঠা কৰ্তব্য আৰু অধ্যাৱসায় থাকিলে সকলোৱে আকাশ চুব পাৰে সেয়াই প্ৰমাণ কৰিলে বিশাল সিংহাই আপোনালোকক আকৌ লগ পাম পৰৱৰ্তী অনুষ্ঠানত আজিলৈ বিদায় মাগিছো ধন্যবাদ